Dibor khiring khiring belai kheno kirima singsa khe hor nangkha. Belai no kutung kothoma kasai phaikha. Khowai PS bai khopjak PPC kami amchaio khungsa nogo achomsa khe hor nangwi jwlai jwlai khamwi thapla chai thangkha. Patimungni koktwma manwi hor bwtharnai bindairokni khungnwi malkhung thangwi sogwikha tai hor lamukri mankha. Patimung twinai Khowai hor bwtharnai bindaini khoroksa adong thungrwgwi sai khwna rwkha. Nainaidi chini mangpili. PPC para o hor nangmani tini. Tabuk already PPC para o fire fighting khlai tongo. Tai aboni swkango already Sonatolani Basudeb bari o hor nangjak. Chini team already fire service team gari twlangwi aro already hor bwthar tongmani. A somoino teisa oro bo call. Aboni karone chwng time hor thangmani moto sombhob ya, chwng sina jana o chwng oro phaikha. Ebong fire fighting khlaikha ebong tabuk bortomano chini control o tongo. Tei kuno osubida kwrwi, kuno kirimani kwrwi.